11 ka taa fo talaŋ 12, n ka naa n ka kibaaroolu dii ali la mennu fintita bankoo kibaari kayitoolu bala aniŋ ntelu faŋo la kibaaroolu janniŋ talaŋ 12. N ka dali ka a ke ɲaameŋ, kibaari kuŋolu ali ka wolu le moyi janniŋ kibaaroo be daa muta la. Bii duŋ, ɲiŋ ne bi naa kibaaroolu to. Police confirm arrest of Westfield murder suspect. Poliisoolu ye kumakaŋo fintindi, i ko meŋ ye moo faa Westfield saloo soomoo, i ye a maarii muta le de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ye a muta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la public holiday tumoo meŋ na a kuma fula fintita State House. I ko hani saa diyaamoo be siyaariŋ de. Nyang Njie meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu kuwolu la meŋ ye a loŋ ko mansakundaa be taama kaŋ wo le ɲaama. A ko ɲiŋ keta malu baa ti. Gambia mansakundaa dookuulaalu, i maŋ luwaa faŋo loŋ, anduŋ i maŋ a loŋ luŋ jumaa le mu public holiday ti bankoo kaŋ. A ko ɲiŋ keta maloo ti. Nyang Njie ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la ko President Adama Barrow, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i ko second term walla mandaa fulanjaŋo, i ɲanta a dii la a la bankoo kaŋ jaŋ de, niŋ a tara. Dodou Jah le ye wo fo de, a ye muŋ ne laa wo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la meŋ nene keta foreign minister ti, walla minister meŋ marata Gambia aniŋ Gambia bantala bankoo moolu. A ye a fo President Adama Barrow ye de, a ko a kana daa bula electiono to meŋ ye a loŋ ko wo le bi naa bankoo kaŋ jaŋ de. Muŋ ne mu ate daliiloo ti, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ former foreign minister ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la APRC ye i dandalaa kolaŋ dii la. I ko i kana kafu President Adama Barrow la patiyo ma pour ka alliance form, wo le mu ka coalition form. Bari i ye a fo faŋ, i ko President Adama Barrow, ate le mu the worst president in Africa. Africa presidentolu bee, a ka munta ate le jawuyaata a bee ti. MC Cham Junior le ye wo fo de. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Tuma Njie, PPP la député, a balanta kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko IEC le ye a fo. Tumoo meŋ na wolu ye suuteeri ke Kebba Jallow la, ko wo le mu PPP ɲaatonkoo ti. Tuma ye a ɲaakuyaa le de, a be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, wolu le bi naa le saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. A baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, m be a kumaasi la niŋ PDOIS la. Jamaalu bi jee ka i kumandi doyi la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kunuŋ, i tarata nuŋ daameŋ faŋ, wo le mu Kairaba Beach Hotel ti, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye kuliroo ke fannaa doo la, miŋ ye a loŋ ko i la manifesto walla i la party be looriŋ meŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi the transformative agenda, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ doyi la kuwolu la, ka a je faŋ ko taamandiri ɲaa kutoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le kankulaa, miŋ ye a loŋ ko faŋ i la party be looriŋ wo le kaŋ, aniŋ i lafita ka taama meŋ la, i la party ɲiŋ na taamandiri ɲaa i ye a yitandi. A be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko faŋ ate le mu Secretary General ti, party leader, aniŋ fanaŋ ate le mu i la presidential candidate ti, Honorable Halifa Sallah, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye yitandiroo ke de. Ka a fo faŋ Gambia, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ feŋo be m bulu le, tubaaboolu ka meŋ kumandi wealth la. Bari hani wo bee, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be fuwaareyaariŋ ne. Wo bee ɲaama a la kumakaŋolu seyinkaŋ jee, ka a fo faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka wuluu fuwaareyaa kono, ka meŋ kono aniŋ ka faa bankoo ɲiŋ kaŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka daŋ ne. Bari niŋ ŋa K. Mesen Sanneh, Keks, niŋ ŋa a soto doroŋ ŋa a dundi programme kono ka a ɲininkaa transformative agenda, miŋ ye a loŋ ko doyi ye wo le launch kunuŋ, meŋ be dendiŋ i la manifesto ɲiŋ na. Muŋ ne be a kono, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le maabeeta jee, muŋ ne kara. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ ŋa a dundi programme kono. Hello, Keks. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A baraka baake, ŋa i soto programme to ɲaameŋ koteke. A baraka baake, m be kontoŋ na, m be la lamoyirilaalu fanaŋ be kontoŋ. Ŋa i joo, Keks, a ka munta, kunuŋ PDOIS, to, a ka munta i ye kuliroo ke i la manifesto ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ transformative agenda, falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ doyi la taamandiri ɲaa la. A fo moolu ye, ɲiŋ transformative agenda, ali ye meŋ launch, a ye muŋ ne entail walla muŋ ne be a kono? A baraka baake, a Jarra, i la ɲininkaroo beteyaata. Niŋ i ye a loŋ rek political party o, niŋ i be a fo la political party o le, i ɲanta ka feŋ ne soto, i ka a fo meŋ na ko wo le ɲanta ka ke i la kayitoo ti. Meŋ be a yitandi la ko ite be loo la ɲiŋ sinkaŋo le kaŋ, niŋ i ye bankoo dii i la, i be ɲiŋ kuwolu le ke, i ka a fo wo le ko agenda. Awo, ŋa wo le loŋ, ntelu naata a toolaa miŋ na, wo le transformative agenda, doyi la transformative agenda, naata wo le loŋ kunuŋ. Wo ye meŋ futu, wo le ɲiŋ ti ko pour bankoo ɲiŋ a be taamandi la ɲaameŋ ka bo naŋ na senoo la karoo la baŋ, fo ka taa na bankoo ɲiŋ be a develop la ɲaadii le baŋ, fo ka taa caata kendeyaa la karoo la, karaŋo la karoo la, fondinkewolu la karoo la. All sectors of life daal, meŋ ye a loŋ ko wo le ka bankoo samba ɲaato daal, wo le ye a mbi jee meŋ ye a loŋ ko a futita. Bari mennu ye a loŋ ko i kummaayaata jee, because kunuŋ waatoo maŋ naa soto pour ka a bee bo. Bari a bukoo bi jee le meŋ ye a loŋ ko moolu si a soto noo le, i ye a karaŋ, duŋ ntelu fanaŋ be a kata la, ŋa a ke kaŋolu bee la, Mandinka kaŋo la, fo Fula kaŋo, fo Suruwaa kaŋo, fo Joolaa kaŋo, fo kaŋo meŋ bee ka fo ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu bee si a fahaamu meŋ ne be wo kayitoo ɲiŋ kono. Bari meŋ kummaayaata jee de, kuu dantalu bi jee n si wolu fo noo, maybe programme teŋ soonoo la. N si domandiŋ fo noo jee, wo le ɲiŋ ti ko kabiriŋ n taata senoo la karoo la, Halifa ye a yitandi n na ko n na moolu jaŋ, i be senoo la jaŋ sanji joli, bari senoo maŋ i bondi noo fuwaareyaa kono, because senoo ɲiŋ, i be depending kaŋ, i ka a fo meŋ ko n na ɲiŋ, ŋunto a jooraŋo la, hani saayiŋ i be wolu le jee, wo jooraŋo ɲiŋ niŋ i ka dookuwo ke wo la, wo ka a tinna i buka feŋ jamaa dookuu noo meŋ ye a loŋ ko a si i bondi noo fuwaareyaa kono. Bari aniŋ doyi mansakundaa naata naa, i ka a fo meŋ na ko mechanics into aniŋ farming, wo le miŋ naa meŋ ye a loŋ ko masiŋ baalu le be saŋ na. Senelaalu be juloolu dii la i la pour i ye a loŋ ko bankoo si juloo dii i la noo le, i taa i ye dookuwo ke a ɲaama, niŋ a keta bankoo fanaŋ be a make sure ko itelu le bagaasoo be bula, a te ke la ko i ye i la siyo dookuu, walla i ye i la ɲoo dookuu, walla i ye i la menteŋo dookuu. I faŋo ye ɲoo dookuu, seede ko jee, i ye fo i la senoo ti meŋ ko a la beŋ na. Ntelu be story muta la, m be loo la moolu ye. Wo le keta kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko kandal senoo ɲiŋ a be taa la ɲaato ke la ko beŋ na senoo ɲiŋ be ko meŋ ye a loŋ ko m be jita bandi la, bari beŋ na kande jaŋ ne ma, because i si doonoo le fo kari jamaa, sanji jamaa la. Niŋ i ye a je kawo meŋ bee ka tiɲaa jaŋ, niŋ samaa loota jaŋ, walla niŋ duutoo la waatoo siita, niŋ i naata a jiibee duutoo meŋ bee ka tiɲaa jaŋ. I taata ninsi tiyolu yaa, i ka keekewolu soto, i la keekewolu ka muta, i ka tiɲaa, i ka ɲoo soto, mansakundaa buka a saŋ noo. Boŋ ntelu be wolu bee saŋ na wolu bulu le, n ka yokosoolu dadaa, n ka i samba naŋ supermarketolu to, meŋ ye a loŋ ko moolu si i faŋ nafaa la jee. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo jee, a naata karaŋo la karoo la ka a yitandi ko, a fondinkewolu ka karaŋ, niŋ i karanta i jiita, i buka dookuu soto, because na karaŋo niŋ metiyo maŋ taa ɲoo la. Doo mansakundaa to karaŋo niŋ metiyo le be taa ɲoo la. I be karaŋo ke la, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo meŋ ko theory both and practical, i be a ke la. Pour meŋ ye a loŋ ko i be metiyo fanaŋ karaŋ na jee. I be a je la ko kuu doolu be jee, ɲiŋ domestic suu kono dookuwolu teŋ, i si wolu ke noo, niŋ i jiita fanaŋ i niŋ metiyo be jii la. Niŋ i maŋ dookuu doo soto, i si taa noo metiyo la dookuwo la naŋ jee le. Donc karaŋo ɲiŋ fanaŋ be ke la free le ti, bari free ɲiŋ niŋ i ko miŋ ne free ti, mansakundaa be naafuloo dadaa la, meŋ ye a loŋ ko karaŋo be ke la moo bee compulsory le ti, i be karaŋ na fo 12 good years, meŋ ye a loŋ ko a be ke la free ti, bari mansakundaa le be naafuloo ɲiŋ muta la, a be a dundi la a kunna. A be bo la naŋ muŋ ne bulu, i ka naamoolu meŋ joo naŋ, so ali be a je la ko wuluulaalu, dunoo meŋ be laariŋ i kaŋ, wo be bo la i kaŋ. Bari niŋ i bota wo la i ye wo baŋ, i be sanji kiliŋ muta la fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be tara national service la, meŋ ye a loŋ ko i be karandiŋ na metiyo la, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ ite lafita area meŋ na, i lafita ka a karaŋ, i be wo sanji kiliŋo dookuu la mansakundaa ye. Niŋ i bota wo to, wo be a tara mansakundaa ye i prepare, wo be a tara dookuwolu fanaŋ soto, i be bo la wo la rek, i be dookuu dulaa soto la, i be a je la ko i be dookuwo ke la. I bota naŋ wo to de, i taata fanaŋ ka taa na jaata kendeyaa la karoo la, ka a yitandi ko saatee wo saatee i ye a loŋ, a ɲanta ka minor health center soto le, meŋ ye a loŋ ko booroo ɲanta ka soto jee. Niŋ i be wo ke la fanaŋ, i ɲanta ka a hayma ɲaama. Wo saatewo kono jee, kuuraŋ ɲaadii le ka report baake lepitaanoo to. I be a je i be wo booroo le ɲiniŋ na, i ye wo saŋ naŋ wo lepitaani diŋo ɲiŋ to. Bari wo lepitaani diŋo ɲiŋ to, niŋ i taata regiono ɲiŋ to, i ɲanta ka lepitaanoo soto meŋ fanaŋ be wo domandiŋo ɲiŋ ɲaato domandiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ si ɲiŋ kuuraŋ baa doolu jaara noo le. Bari niŋ i taata fanaŋ regiono ɲiŋ na, wo ɲanta ka major hospital soto meŋ ka munta Banjul la lepitaanoo be ɲaamiŋ. I be a je la ko, niŋ ɲiŋ maŋ jaara noo, a si samba noo jee. I be a je la ko dunoo be talaa la Banjul lepitaanoo kaŋ. Bari niŋ i taata Banjul lepitaanoo to, i ka a tara jee, moolu be timbariŋ jee, booroolu buka soto jee, because i maŋ study ke ka a loŋ muŋ ne be ke la. Moolu fanaŋ be karaŋ na ka a loŋ, i bala jaatoo ɲiŋ, i be a tanka la ɲaameŋ kuuraŋo la, niŋ kuuraŋo fanaŋ naata i be muŋ niŋ muŋ ne ke la jee. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaccaata jee. I bota jee taata ka naa move to fanaŋ, ka naa jiibee ko na economic to daŋ. Gambia naafuloo be ɲiŋ bankoo kaŋ, a te baŋ na. Niŋ i taata Batokunku, Sanyang, mining bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka bankoo koto, i ka feŋolu bondi jee, newolu, black sand aniŋ feŋolu. Bari wo kotoo ka taa le, kabiriŋ Jawara la fo Jammeh la fo ka naa bii Barrow la, moo buka a fo moolu ye, a buka reflect na national budget kono. Niŋ i taata na budgetoo la, wo lemu bankoo la naafuloo ti. Moo buka a fo i ko ɲiŋ kotoo le sotota Sanyang, ɲiŋ kotoo le sotota Batokunku, ɲiŋ lansinoo ŋa meŋ dii ɲiŋ na, ɲiŋ kaari le ye a joo jee. A kotoo buka finti na national budget, wo kotoo ka taa muntoo le, a buka fo moolu ye. Bari doo mansakundaa la m be cooperative bank le yele la, meŋ ye a loŋ ko kotoo kodi sotota wo to, wo bee bi taa bankoo la keesoo le kono. Bankoo la keesoo ɲiŋ, wo le bi naa muru la moolu kaŋ in form of a service, ka dookuwo ke moolu ye pour moolu ye a loŋ ko i si bankoo la nafaa aniŋ bankoo la neema feŋo la si muru moolu kaŋ pour i faŋolu la nafaa la aniŋ i la ɲaato taa ɲiŋ. Bari wo buka soto jaŋ, doo ko itelu be wo le ke la. Kotoo be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, bari moolu be fuwaariyaariŋ, moo dantaŋ dantaŋ diŋolu, wolu le faŋ ka maata bankoo bi jee. Niŋ i taata bankoo la juloo jiibee, BTL la juloo be meŋ na, meŋ taata fo 79 billion dollars. A ka munta ko niŋ i ye a hayma bankoo Gambia jaŋ, i ko na population mu moo million 2 le ti. Niŋ i ye a talaŋ teema, deenaanoo meŋ faŋ maŋ wuluu, wuli 13 niŋ sayi, juloo be a kuŋo to, niŋ i naata i ye a janjandi. Wo ka munta ko, bankoo meŋ be bori kaŋ wo ɲaama, wo maŋ ke bankoo ti meŋ ye a loŋ ko a secure ta, because bankoo meŋ ye a loŋ ko juloo walla aniŋ sooroo, ite ka rely wo le kaŋ. Aniŋ masiiboo boyita duniyaa kaŋ rek, a kana i toora le. Wo duŋ ŋa a loŋ ne corona la kuuraŋ waatoo kono jaŋ, a ye a yitandi le, because melu ka n soo, wolu fanaŋ be detoo, moo bee be detoo kono. A duŋ na koleyaa boyita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, because bankoo ɲiŋ maŋ i la naafuloo muta ka a kafu ɲoo ma, niŋ wo koleyaa siifaa naata i be bankoo diŋolu maakoyi la ɲaameŋ. So, kamma la doo ye Niŋ i ye ɲiŋ agenda juubee, walla ɲiŋ taamaraŋ buloo, walla miiroo meŋ ye a loŋ ko doo ye a landi, miira kende baa le mu. Bari since the inception, biriŋ Doyi naata Gambia aniŋ saayiŋ teema, moolu ka meŋ fo, walla doyinkoolu ka tooɲaa fo, doyinkoolu ka tooɲaa fo. But hardly pour banku diŋolu ye i la karitewo dii Doyi la pour i ye mansayaa soto bankoo kaŋ jaŋ. Ite a miira at your level, Doyi, fo ali ka ɲiŋ kumakaŋolu mennu moyi teŋ, Doyi ka tooɲaa fo, a ka tooɲaa fo. Anduŋ i buka naa karitewo dii ali la, a ka ke ali bala ɲaadii, aniŋ muŋ ne ka ɲiŋ saabu? Ntelu laata ko Gambiyanoo moo bee mu i faŋo ti, hadamadiŋo mu i faŋo ti, wo le ye a tinna i ka a fo ko, niŋ i taata fo sanji 18, luwaa ye wo le dii i la ko sanji 18 wo, hadamadiŋo ɲanta ka kumma le, wo le mu a ɲanta ka futa, hakiloo ɲanta ka a baloo faa le, a si miira, a si a loŋ ko meŋ ye a loŋ ko a ye a nafaa, a ye a ke wo ɲaama. Ka munta de ko, ŋa exemple taa, niŋ i be suwo kono bii tiloo le, i baa kiliŋ faa kiliŋ, walla i kotoo maa, i ko suŋo le maa, tabalee le maa, i tita i ye i la kodoo karafa a ma, i ye a dii a la, because muŋ ne i te a dii la, i ye a loŋ ko niŋ i ye a dii a la, a be i la kodoo kasaara la. A be a tiɲaa la le, wo le ye a tinna i te a dii la le. Bankoo fanaŋ be wo le ɲaa, hadamadiŋo ɲanta ka bankoo je wo le ɲaa, ɲanta ka bankoo dii moo la, meŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto, a ye semboo soto, a ye a noo soto, a ye a hamhamoo soto, pour i ye bankoo karafa a ma, pour i faŋo la ɲaato taa la. Bari niŋ i taata bankoo dii moo la rek, meŋ ye a loŋ ko a maŋ londoo soto, a maŋ feeroo soto, a sila ɲaa taa la rek, wo le ka ke complain, wo le ye a tinna kabiriŋ Gambia ye a faŋ soto, up to bii m be complain na. President, president naata jaŋ complainoo dammaa le be n bulu. Kabiriŋ Jawara la ka taa fo Jammeh la, n be a fo la le ko a mansa kuntaa buka feŋ ke moo ye, because m buka moolu le ti jee meŋ na. Woto mu Gambia la failure le ti. Mu Gambia la failure le ti. Wo ye a tinna ko Gambianoolu, wolu le be mistake kaŋ, i ɲanta ka meŋ ke. So a buka doyi kaŋ faŋ, n ka a je le ko moo bee mu i faŋolu le ti. Donc Gambianoolu ɲanta ka a loŋ ne meŋ be i nafaa la, aniŋ meŋ te i nafaa la. So niŋ i ye wo ke, n ka a je le ko patiyo, ntelu la dookuwo mu meŋ ti, ntelu ye wo ke le. Gambianoolu la dookuwo mu meŋ ti, ntelu le mu wo ke. Wo le ɲiŋ ti ko, because fo party wo party ɲanta ka loo kayitoo le kaŋ i ka a fo meŋ ye manifesto. Duŋ Gambia jee, i ye moo wo moo ɲininkaa, i ka a fo le, i la manifesto beteyaata, ɲiŋ ne mu party kende, i ka tooɲaa fo. So niŋ Gambianoolu bee sonta wo la ko ntelu le ka tooɲaa fo, ŋa londoo soto, a semboo be moolu bulu, n si bankoo bari i buka kartoo dii, woto Gambia le be foo kaŋ, a maŋ ke doyi ti wo be foo kaŋ de, doyi maŋ tara foo kaŋ, Gambia bankoo le be foo kaŋ, a president kendoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be m bee bondi la fuwaareyaa kono aniŋ bataa kono. Kex, niŋ i ye a juubee fanaŋ, manifesto doolu fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲinindiroo la nuŋ, walla meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲinindiroo ke, ka kumakaŋolu mennu fo, aniŋ niŋ i siita a ka ke two different story le ti, i buka naa baara wo la ko i ɲanta, i ye meŋ fo moolu ye. Niŋ i ye a tara doyi siita, wo be ke la muŋ different le ti? Bari i ye a loŋ i ka hadamadiŋo joo a la jikoo la, aniŋ a ka taama ɲaameŋ bankoo kaŋ. Kabiriŋ ntelu loota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo te a buloo coodii la i la party leader la, i ko kunuŋ a ye ɲiŋ ne fo, bii a maŋ wo kumoo ɲiŋ, wo maŋ naa soto, walla a ye kuma le fo meŋ ye a loŋ ko a ye moolu neenee le. Bari bii n naata a je jaŋ, kabiriŋ ntelu loota up to bii, moo te soto la ɲiŋ bankoo meŋ si a buloo coodii la, i ko i nana tapaleyaa kuma fo moolu ye, i nana kuma fo moolu ye meŋ sotota. So niŋ wo ko i ko m be ɲiŋ ne ke la, m maŋ a miira soosoo daa ɲanta ka tara jee. Maybe doolu ye a fo i ye, wolu maŋ naa ke, wolu si a fo noo le ko n te haaɲi la koteke ŋa a dii ɲiŋ na. But kabiriŋ ntelu loota bii, up to bii, moo te a buloo coodii la ɲiŋ bankoo, i si a fo ko i nana tapaleyaa kumoo fo n ye, walla i nana neeneeri kumoo fo n ye. I ka feŋ wo feŋ fo, wo le reality. Niŋ i maŋ a je waatoo la faŋ, ɲaato moolu bee ka a je, wo le ye a tinna moolu ka a fo, kunuŋ i ye a fo moolu ye le, bii i ye a fo moolu ye. So, woto mu party le ti meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na ka hakkili fuloo soto, woto ka a fo ko niŋ ɲiŋ ne kumoo fo moolu ye, i te a ke la. I be feŋ wo feŋ ke la, ŋa a study le, ŋa a loŋ, wo le reality is on the ground. Duŋ ntelu ye a loŋ ne ko ŋa londoo soto le, ŋa feeroo soto le, pour ko programme ɲiŋ muta ka i implement. Kex, a ka munta, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu bi jee ko doyi la ideology, walla i la miirali ɲaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tambita le, walla a hayita Gambianoolu la miiroo ɲiŋ ne la. Faŋ kunuŋ Halifa kabiriŋ a be a la deliberation o ke kaŋ, walla a be kumakaŋo ɲiŋ fo kaŋ, a tuta ɲiŋ call la jee le, ka a fo i ko ali buka n na kumoo moyi, bari m be meŋ fo kaŋ, fo ali be a faham kaŋ ne. Is it that mennu ye a loŋ ko wolu le be doyi, mais i la militantsolu walla i la supportersolu, wolu le ka Halifa ɲolu la kaŋo moyi baŋ, walla i ka kumakaŋo meŋ fo, wolu dammaa le ka a faham, mennu maŋ tara jee, wolu buka a la kumoo moyi? What's your take? No, i ye a loŋ kutuŋ kannaa le bi jee de, moolu maŋ soŋ ka, moo meŋ ko i ko, ntelu, baa be i bulu jaŋ, a ka miliyoŋo bondi jaŋ. I la baa dammaa dammaa, ɲewo meŋ bi jee, ite si Gambia balundi noo le, niŋ ŋa a muta ŋa a resolve. Wo kumoo ɲaa, ko i ko feeroolu fele bi jee, wo le ɲiŋ ti ko ntelu la doyi mansa kuntaa, ntelu te n na siinoo dii la moo la rek. I ka naa ɲewo muta rek, i ka i ko niŋ n na ɲewo ka taa rek. I ka miliyoŋo meŋ ke i la bankoo kaŋ, i ka naa naŋ jaŋ. Ntelu faŋ ka koo ɲewo la, faŋ ka struggle, m buka ɲewo soto n na marché kono. Doyi mansa kuntaa te wo ke la, doyi mansa kuntaa be meŋ ke la, wo le ɲiŋ ti ɲewo ɲiŋ be kuluŋolu le saŋ na. M faŋ sunkuluŋ, because niŋ mansa kuntaa ɲininkaa, muŋ na ali ka n na siinoo dii moolu la, i ka naa ɲewolu muta i ka taa. I ko itelu maŋ kula ɲee muta la, kuluŋolu le soto noo, itelu te wo saŋ na noo. Baawo mansa kuntaa ka juloo taa, fo ate wo julu kiliŋo taa la noo, walla saaɲaŋ baata kuku, saaɲaŋ, i ka n na siinoolu meŋ dii, walla siinoolu kafu ɲoo ma, i ye kuluŋ fula saŋ. Fo i ye start, i ye a dii Gambianoolu la, i duŋ jee, ɲewolu muta naŋ, i ye a jindi naŋ jee, i ye factory loo, meŋ ye a loŋ ko a be wo ɲewolu dadaa la, ka munta sardinoolu, ka i muta ka i kii banta. Foreign exchange ka naa naŋ, bari ntelu ka sardinoolu saŋ jaŋ ka i bee naa naŋ jaŋ. Wo ɲewolu bi jaŋ ne mennu ka ke sardinoolu ti, n si a produce noo. Baa ma wo kumoo ɲiŋ, niŋ moo wo moo ko i ye moo moyi, wo maarii daal, moo ɲanta ka a ɲininkaa le, ka a la miiralaa be ɲaa. Bari kutuŋ kannaa le bi jee, wo le ye a tinna i ka a fo moolu ye ko m maŋ kumoo moyi, bari doyi la kumoo seneyaata le tek. A moyita fere, moo wo moo maŋ lafi ka a moyi rek, kutuŋ kannaa le bi jee rek. Wo maarii ɲiŋ te wo forcendi noo la i ye a moyi. Wo filibantee kumoolu le ti, ka moolu le filindi, ka a fo moolu ye ko doyi la kumoo buka moyi, a la kumoo be moolu ye santa le. Bari Jara, nte niŋ ite meŋ bi jaŋ, niŋ moo wo moo be i lamoyi kaŋ hakkilimaa le, ɲiŋ meŋ ka fo daal, ŋa a meŋ moo bee le ye a moyi, nduŋ a si ke noo le. So, neeneeri kumoolu le bi jee de, bari doyi la kumoo ka moyi le. A baraka baake, Kex. All the best of luck. Thank you for your time. A baraka baake. A baraka baake, Kemesang Sanneh, Kex, diyaamu ka wo le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko PDOIS doyi, kunuŋ i ye kulliroo ke i la manifesto le, ka meŋ kumandi the transformative agenda, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu falindiroolu ti, fannaalu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bankoo ɲiŋ na kuwo la, a ka munta, obviously, a ka munta on paper, kayitoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le present walla i ye wo le landi jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko manifesto ɲiŋ, meŋ be a bala a kummaayaata baake, anduŋ faŋ niŋ a tara nuŋ ko a implementa, comme i ye a landi ɲaameŋ, obviously, a si Gambia diŋolu a ye i maakoyi. One may disagree with the term socialism, walla nduŋ social taamandiri ɲaa to, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ socialism la. But the ideologies, walla nduŋ miiroolu aniŋ taamandiri ɲaalu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi kayitoo ɲiŋ bala, jamaalu bee kono niŋ i ye a karaŋ i be a loŋ na ko they are perfect. Yeah, if not perfect, but near perfect. Bari Angeleelu ko no man is perfect. Bari niŋ i ye a juubee since the inception, ko ŋa a fo ɲaameŋ, biriŋ doyi naata bankoo kaŋ niŋ saayiŋ teema. Waati wo waati niŋ i ye i la miiroo landi doroŋ, moolu ka meŋ fo wo lemu ko, doyinkoolu ka tooɲaa fo le, doyinkoolu ka tooɲaa fo le. Bari pour ka karitewo dii i la, ka naa koleyaa baake, baake, baake. Wo reason Gambianoolu le wo loŋ, nte maŋ wo loŋ. Bari meŋ kummaayaata jaŋ fo a kummaayaata, i ye tiba taamandiroolu walla i ye buloolu meŋ landi, i ye saataroo meŋ ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko i be Gambia faliŋ na, wolu mu kuu kende baalu le ti. Ŋa Ŋa continue kibaaroolu la ka Foroyaa newspaper cika ka juubee, wolu fanaŋ niŋ meŋ wulita i la kibaari taalaa Nelson Manneh safeeroo ke ko Justice Emmanuel Keya kunuŋ, walla teneŋ luŋo la, May karoo tili 24, 2021. Ate le funtita ɲiŋ tooɲaa commissionoo ɲaatiliŋo la, i ka a fo meŋ ye ko Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Biriŋ Keya be diyaamu la, a ye diyaamoo damuta, a ko a wuluuta December karoo tili 15, 1972 saŋo kono. Cameroon bankoo kaŋ, i ka a fo tundoo meŋ ye Kombo. A ko ate Emmanuel Keya, a ye dookuwo damuta Cameroon la luwaa bundaa la, 1999, a ye a fo tooɲaa commissionoo ye. A ko 2001, a bota naŋ Cameroon ka naa Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ dookuu foloo meŋ ye a loŋ ko a ye a ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo mu Jollof Tiitoos le ti, tumoo meŋ na wolu ye a taa ka ke i la yaamarilaa ti luwaa la karoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko 2007, a naata dookuwo damuta Gambia mansakundaa, i la dulaa i ka a fo meŋ ye ko Ministry of Justice, minista bundaa meŋ marata tiliŋo la. Anduŋ a ko i ye palaasoo meŋ dii a la, wo le mu state prosecutor ti, ka ke mansakundaa la lawyer ti, ka tara looriŋ mansakundaa tooyaa la, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko mansakundaa sulata wolu la, luwaa la karoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko 2009, i naata a tomboŋ ka a ke principal magistrate ti, Banjul Magistrate Court, ka a ke magistrate kuntonkoo ti, Banjul Magistrate Court jee, a ko i ye wo palaasoo fanaŋ dii a la. A ko 2011 saŋo kono, i naata ka a appoint ka a ke judgeoo ti, meŋ ye a loŋ ko ate be tara la Basse High Court le, a ko a ye dookuwo to wo to fanaŋ, Emmanuel Keya ye a yitandi. Keya continueta ka a yitandi ko de, a ko later wo kamma la, wo koolaa, i naata a dii ka a bondi Basse, ka a naa fee Banjul High Court. Anduŋ a ye dookuwo ke daameŋ faŋ, wo le mu Special Criminal Division meŋ be Banjul High Court. A ye dulaa meŋ kerekere, puru tajiri kuwolu meŋ aniŋ lanna tambi kuwolu ka kiitindi daameŋ Banjul jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ witnessoo continueta ka a yitandi ko de, a ko 2011, ate naata i foɲo a la dookuwo la ka resign Gambia mansakundaa la dookuwo muumee la. A ko kaatu silandiroolu naata karoo bee la, puru jamaa ka a fo faŋ ko i lafita a faa la le, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko de, a ko ɲiŋ faari silandiroo meŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ, a bota naŋ moolu le bulu meŋ ye a loŋ ko a laata ko de, tooɲaa tooɲaa, wolu ye semboo soto le meŋ ye a loŋ ko i si a niyo taa noo le, niŋ a tara a maŋ kuu ke. Wo kamma la faŋ, a ko ate naata i dahaa, a ye judiciary bula walla Gambia mansakundaa la dookuwo bula, sako luwaa la karoo la, a muumeo fintita bankoo kaŋ jaŋ, Emmanuel Keya ye a yitandi. Keya continueta ka a yitandi ko de, a ko biriŋ a be dookuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, a ye dookuwo ke Chief Justice walla luwaa kuntulaa meŋ mu ɲiŋ judgeoolu bee la ɲaatonkoo, a ko moo naani meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke wolu le koto jaŋ, i ka doo bondi jee, doo sayi jee, janniŋ a be bo la bankoo kaŋ jaŋ puru ka a niyo tanka, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko there were a lot of interference in my work. A ko a be dookuwo la jaŋ time meŋ na, a ko moolu ka i daa bula a la dookuwo kono baake, sako mansakundaa la karoo la. A ko kamma la faŋ, a ye a je ko ate te dookuwo ke noo la wo conditionoo kono jaŋ, wo kamma la a naata bankoo bula, a ye banku mansakundaa dookuwo muumeo bee bula, ka Gambia tu moolu bulu jaŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ witnessoo continueta ka saatari ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le keta a la biriŋ a be dookuwo kono jaŋ. A ko a nene be kiitiyo doo kono, walla a nene be kiitiyo doo kiitindi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko fondinkewo doo bi jee i ka a fo meŋ ye ko Alassane S.T. Jammeh. A ko i ye wo naa fee a la kiiti buŋo la, anduŋ i ye a charge meŋ na wo le mu giving false information by the state. A ko de, i ye wo charge meŋ na walla i ye a tuumi meŋ na, ko a ye kumakaŋo le dii mansakundaa dookuulaalu la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. A ko ɲiŋ Alassane S.T. Jammeh, i naata a charge wo la ko ate kumakaŋo meŋ fo, wo le mu ko de, Hajj Commission walla bundaa meŋ marata hijoo la bankoo kaŋ jaŋ. A ko de, a ye a fo wolu le ko Yaya Jammeh le ye a fo ate ye ko de, itelu ɲanta ka taa juubeeroo ke kulintiilaa la meŋ ye a loŋ ko kulintiilaa meŋ ye a loŋ ko a la taaniŋ walla a la paasoo maŋ seeri baake, puru ka moolu taa ka i bondi jaŋ ka i samba Makka. A ko Yaya Jammeh le ye wo fo, a ye wo fo Hajj Commission ye, a ko i ye a charge wo la, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko bari, biriŋ i ye a naa fee, biriŋ ɲiŋ Jammeh, walla biriŋ ɲiŋ Alassane S.T. Jammeh naa fee a la kiitiyo ɲaatiliŋo la. A ko biriŋ ate ye kuwolu juubee, i ye kisikisiroo ke ka kuwolu bee juubee, a naata a tara ko de, ɲiŋ Alassane T. Jammeh, i ye a charge meŋ na, walla i ye a tuumi meŋ na, ka a naa fee a la kiitiyo ɲaatiliŋo la, a ko wo maŋ ke tuumiri kende ti de, anduŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Mistakeoo le sotota doroŋ, meŋ ye a loŋ ko secretary meŋ be dookuwo la wo dulaa to, wo le safeeroo ke kuu doolu la, mistakeoo kono, ka a yitandi ko de, itelu ɲanta walla ɲiŋ Hajj Commission, i ɲanta ka taa juubeeri ke kulintiilaa la meŋ ye a loŋ ko a daa diyaata, i ɲanta ka taa wo le juubee. Bari ɲiŋ Alassane maŋ a fo ko Yaya Jammeh le ye wo fo. A ko biriŋ ate ye wo suutee kiitiyo ɲiŋ kono, waatoo faŋ, a naata Alassane juubee, a ye kuwolu bee kisikisi, a naata a tara ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ Alassane maŋ kuu ke, wo ɲaa le mu a naata Alassane bula, bari a maŋ kuu ke, a ko a ye taa, a maŋ soŋ ka a convict, a ye a yitandi kibaaroolu to. A ko biriŋ a ye ɲiŋ wo ke, ate naata a la kayiroo buŋ kidoo la de. Waatoo Chief Justice meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu Agim ti, wo naata a kumandi a ka a ye ko de, i ye ɲiŋ Alassane bula meŋ na teŋ, a maŋ ɲiiɲaa de, i maŋ ɲaŋ na a bula la. I ɲanta ɲiŋ convict la le, wo le mu, kiiti buŋ ɲanta a boyindi la le, ka a soroŋ. Bari a ye meŋ fo, a ye kuu jawu baa le fo, a ye a fo ate Emmanuel Keya ye. A ka a ye ko hani, biriŋ nte ye n na kisikisiroo ke, ŋa a juubee ko i ye Alassane tuumi meŋ na, wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ɲanta kiiti buŋ ɲanta a boyi la, fo ka a soroŋ wo maŋ tara nte la dookuwo kono, bari nte maŋ kali wo la, Emmanuel Nkey ye a yitandi. About one week later, a ko lookuŋ kiliŋ ɲaato doroŋ, a naata leetaroo soto, ka a yitandi a la ko de, ate la saabiisoo walla a la dookuwo, i ye a bayi a la dookuwo la le ka bo Gambia la judiciary meŋ mu luwaa bundaa ti bankoo kaŋ jaŋ, Emmanuel Nkey ye a fo Truth, Reconciliation and Reparation Commission la. A ko ɲiŋ dismissal, walla ɲiŋ leetaroo, a ko i ye a dii a la le, anduŋ a bota meŋ bulu faŋ, wo le mu Chief Justice la karoo la. A ko biriŋ wo keta, a naata taa ɲiŋ Chief Justice yaa, ka a yitandi a la ko de, nte fele de i ye leetaroo dii n na, i ko i ye n bayi n na dookuwo la le, Emmanuel Nkey ye a fo commissioner ye. The Chief Justice told me that I was dismissed because of the judgment I made. A ko Chief Justice naata a fo a ye ko de, ŋa i bayi walla ŋa i bayi i la dookuwo la le, bari i ye kiitiyo kuntu ɲaameŋ, ɲiŋ Alassana Jammeh la kiitiyo, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, wo le ye a tinna faŋ i ye i bayi i la dookuwo la. A ko wo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a jaahalta baake, anduŋ a be a la dookuwo la, ko luwaa ye a landi ɲaameŋ na, Emmanuel Nkey ye a yitandi bankoo kaŋ jaŋ. A kontineeta ka a yitandi, a ko few weeks later, a ko lookuŋ dantaŋ ɲaato doroŋ, a naata leetari doo fanaŋ soto, i ko a ye ko ŋa i murundi dookuwo la le, ŋa i bayi meŋ na dookuwo, ŋa i murundi le, i si taa report Banjul Magistrate Court. Daameŋ ti a loŋ ko de, ite be ke la principal magistrate le ti. Ite le be ke la kiiti kuntulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Banjul Magistrate Court. Ite le be ke la i la ɲaatonkoo ti, a yitandi kibaaroolu to. I later met Pa Harry Jammeh, who was the Solicitor General. A ko waatoo la a naata taa Pa Harry Jammeh yaa, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Solicitor General ti nuŋ bankoo kaŋ jaŋ. Pa Harry naata a fo a ye ko de, when Jammeh read the judgment, a ko biriŋ Yaya Jammeh siita nuŋ, a ye judgment o ɲiŋ juubee, ate ye Alassana kiitindi meŋ na. A ko Yaya Jammeh naata a loŋ ko tooɲaa, ɲiŋ ye meŋ ke walla a ye ɲiŋ kiitoo kuntu ɲaameŋ, a ɲanta a kuntu la wo le ɲaama. A ko Pa Harry Jammeh ye wo le fo a ye. A ko biriŋ a be diyaamu la Bun Sanneh la kiitiyo la, walla Bun Sanneh la case kono, meŋ ye a loŋ ko Chief Justice waatoo time o faŋ, wo le mu Emmanuel Agim ti. A ko wo ye a fo a ye faŋ, a ko Bun Sanneh, i ɲanta a acquit la le, wo le mu ka a bula. A tara faŋ ate be kiitiyo kono, kiitiyo maŋ baŋ foloo. Chief Justice ye a daa bula a la kiitindoo taamandiriɲaa to, a la luwaa kuntuɲaa to, walla luwaa taamandiriɲaa to, a ye a daa bula jee. Ka a yitandi a la ko de, i ɲanta Bun Sanneh, i ɲanta a acquit la le, wo le mu ka a bula, a ye sayi suwo kono. A ko waatoo, ali ɲanta a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, ye a tara faŋ ɲiŋ Bun Sanneh meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Chief Justice be a fo kaŋ teŋ, ɲiŋ buŋ ye Chief Justice maakoyi le nuŋ meŋ mu Emmanuel Agim ti, pour ka ke Chief Justice ti. Wo ye a tinna faŋ, ɲiŋ Chief Justice fanaŋ lafita nte ye Bun Sanneh bula kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo kaŋ nuŋ jaŋ, luwaa taamandiriɲaa to, Emmanuel Agim ye a yitandi. A ko that was why he wanted me to discharge him. A ko daliiloo ye a tinna faŋ, ɲiŋ former Chief Justice meŋ mu Emmanuel Agim ti, a lafita ŋa Bun Sanneh bula, witness o ye a yitandi. Witness o ɲiŋ hani saayiŋ wo le be diyaamu kaŋ meŋ mu Emmanuel Nkea ti, Kemeroo la diŋo le mu, meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo bula saayiŋ teŋ. A be diyaamu kaŋ Truth, Reconciliation and Reparation Commission le. A ko 2012, a ko three Nigerianolu fanaŋ, Nigerian diŋolu meŋ ye a loŋ ko moo saba fanaŋ, i ye wolu le muta, anduŋ i ye i tuumi meŋ na faŋ, i ko i ye British diŋo le faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo fanaŋ be atelu la kiiti buŋo koto. A ko bari wo kiitoo fanaŋ, ɲiŋ Emmanuel Agim kiliŋo meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ Chief Justice ti bankoo kaŋ, a naata ate Emmanuel Nkea kumandi a la office kono, ka a yitandi a la ko de, ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Nigerian diŋolu le mu i ti, ɲinnu ka munta nte kotoolu le mu ɲinnu ti, walla nte dookuwolu le mu ɲinnu ti de. Niŋ a tara i ye ɲinnu convict, niŋ a tara i la luwaa, i la kiiti buŋo ɲinnu boyi, i ye i soroŋ, a ka munta i ye nte baadiŋolu le soroŋ de. A ko wo ye wo fo a ye, bari wo mu Nigerianolu ti, ɲinnu fanaŋ mu Nigerianolu ti. A ko based on the evidence, a ko a tara faŋ, luwaa ko walla seedeyaari kuwolu meŋ be laariŋ ate ɲaa koto, wolu jarita le faŋ pour ka ɲinnu convict, bari i ye moo faa le ke. Wo kamma la faŋ moo fula bi jee, ate naata wolu convict, a naata i soroŋ life in prison, ko i ɲanta i siyo too bee ke la kasoo la le, bari luwaa ye a fo wo le ɲaama. Chief Justice naata a kumandi kote ka a fo a ye ko de, ɲiŋ kuwo maŋ diyaa a ye de, anduŋ Chief Justice naata kamfaa kuwo ko ɲiŋ na, anduŋ a naata a kumandi faŋ, a maŋ i dee, a ko a ye ko i ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, nte niŋ ite a ka munta m be janjuŋ na le de, a ko former Chief Justice ye wo fo a ye. In the case of Alieu Lowe, a ko Alieu Lowe fanaŋ na kuwo to, meŋ ye a loŋ ko a ye a fo, aniŋ Abdoulie Njie, meŋ ye a loŋ ko witness o le mu a ti, i ye mennu charge ɲiŋ koomanto, ko i ye i daa bula 2006 coup d'État kono meŋ keta bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo fanaŋ ɲiŋ kuu kiliŋo le mu, meŋ ye a loŋ ko i ye i daa bula a taamandiriɲaa to. Anduŋ a naata a fo faŋ, i ko ɲiŋ Abdou Njie, meŋ ye a loŋ ko i ye a fo a ye faŋ, i ko a ye ko i be ɲiŋ convict la le, luwaa be a boyi la le, i ye a soroŋ. A ko wo ye ate jaahali baake. Moo be kiitiyo kono, luwaa kuwo maŋ baŋ foloo, mansakundaa la dookuulaalu ka i daa bula luwaa taamandiriɲaa to bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a jaahalita. A ko I told the public prosecutor at the time. A ko a naata a fo public prosecutor meŋ mansakundaa la karoo la, ko de Abdou Njie maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye concealment ke, meŋ ye a loŋ ko i ye kulloo maaboo, i maŋ soŋ a fo la. A ko Abdou Njie maŋ wo fo de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ Abdou Njie, a ye kumandiroo ke le, ka yaamaroo ke, walla ka saatari ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ coup d'État be wo le kono. Anduŋ waatoo meŋ be State Guard commander, a naata a fo a ye le kuwolu meŋ be laariŋ wo ɲaama. Wo kamma la moo te a fo noo la ko ɲiŋ Abdoulaye Njie, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye maabori ke kuwo la le. Bari a ye a kumandi le fo ka pare, a ye a fo a ye. A ko bee ɲaa wo ɲaa, ate naata Abdoulaye Njie, a naata a acquit ka a discharge, ka a bula bari wo maŋ kuu ke. Wo fanaŋ naata kuyaa ɲiŋ moolu ye. yitandi. A ko waatoo Gambia mansakundaa jaŋ, Yaya Jammeh la time, Emmanuel, n ke le be diyaamu kaŋ saayiŋ de. A ko puru mansakundaa dookuulaalu ka i daa bula luwaa taamandiriɲaa to, a ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ko a siyaata nuŋ baake, anduŋ Chief Justice miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, Emmanuel Nkea, wo ye siiɲaa jamaa ke miŋ ye a loŋ ko a ka a daa bula a la kiitindoo to, a la kiiti luwaa taamandiriɲaa to, walla a la kiiti buŋ, a la luwaa taamandiriɲaa to. A ko waatoo faŋ, Yankuba Badjie miŋ ye a loŋ ko ate le mu Deputy Director ti National Intelligence Agency, NIA, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ a too faliŋ. A ko fanaŋ wo ye bataa kuu jamaa dii a la de, Justice Nkea ye ɲiŋ fo. A ko NIA was interfering in his job. A ko NIA, i be i daa bula kaŋ walla i ka i daa bula nuŋ baake a la dookuwo kono de, niŋ i naata luwaa taamandiriɲaa la bankoo kaŋ jaŋ, Emmanuel Nkea ye a yitandi. Nkea ko de, ate naata a fo a kafuɲoo ye ko de, ɲiŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be jaŋ, a ka munta ate be jaŋ bula la le, a be dookuwo bula la le, a ye bo jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko anduŋ a naata wo le ke, wo kamma la faŋ, a ko a kafuɲoo doo naata a fo a ye faŋ, janniŋ a be bankoo bula la faŋ, Chief Justice miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jee, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le too fota meŋ mu Agim ti, meŋ ka a daa bula luwaa taamandiriɲaa to. A ko i naata wo faŋo bayi a la dookuwo la le. Anduŋ a naata ŋunuŋunoolu moyi ko i lafita ate le faŋo ke la Chief Justice ti. A ko bari janniŋ wo kuwo be finti la banta, ate naata a la leteroo safee, miŋ ye a loŋ ko a ko a la driver ye ko, n dandaŋ ŋa finti bankoo kaŋ jaŋ. I taata fo boodaa la, ate cross ta a dunta Senegal, a naata leteroo ɲiŋ dii a la driver la. A ko a ye ko ɲiŋ samba Gambia la Chief Justice ye, i ye a fo a ye ko de, nte Emmanuel Nkea, ŋa n dahaa dookuwo la le, n be Gambia bula la ŋa taa. A ye a fo tooɲaa commissioner ye. Ka munta ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko jojoo le maati nuŋ, bari a ka meŋ yitandi ko la Chief Justice miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jaŋ. I ye bo naŋ Nigeria, i ye naa Gambia, i be Gambia diŋolu soroŋ kaŋ, bari bari i lafita ka Nigeria diŋo soroŋ. Ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye niŋ i ye wolu soroŋ doroŋ a ka munta wolu mu nte kotoo maa. This is very sad. Ɲiŋ balafaa warata baake, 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 baake. Niŋ a tara foreigner bi naa, a be bankudiŋolu soroŋ na, a be a daa bula la luwaa taamandiriɲaa to, ka bankudiŋolu nambara ka i soroŋ, bari ate la bankoo moolu, i ye wolu samba kiitiyo la, kiiti buŋo moo bee ye a loŋ ko i ye meŋ ke, i maŋ beŋ, i ye moo le faa, ate ye a daa bula wolu taamandiriɲaa to, a ko i kana wolu soroŋ, bari wo mu ate la brothers olu le ti. So, i be a je la ko bankudiŋyaa, a nafaa mu ɲiŋ ne ti. Bankudiŋo niŋ i ye a marandi a la bankoo la, a ka te kuu be kuu te ke noo la a la bankudiŋolu la. Bari niŋ i ye foreigner marandi bankoo la, dulaa la miŋ ye a loŋ ko wo le mu luwaa taamandiriɲaa ti, very sensitive. A ka labaŋ teŋ ne. Ka munta faŋ as a judge, moo miŋ ye a loŋ ko ite mu kiiti teelaalu ti, wala duŋ ite le be kiiti teelaalu bee ɲaato, a ka independent, wala i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka miŋ i ye tara, i la tara fambuloo tara i bulu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Anduŋ i la code of conduct kono, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tara jee le. Judiciary ɲanta ka independent, i la tara fambuloo ɲanta ka tara i bulu. Ɲinnu bee ɲanta ke la karaŋ daa le ti, wala daa le ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la mansakundaa. Ka a yitandi ko, government comes and go, mansakundaa ka naa le a ye taa, bari Gambia wo ka tu jaŋ ne. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Touma Njai rejects IEC decision to recognize Kebba Jallow's leadership as nonsense. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, i ko PPP miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ko a mu i la ɲaatonkoolu ti, Fatoumata Touma Njai, i ko ate le ye a yitandi ko IEC ye loodulaa meŋ taa, ko Kebba Jallow ye wo le suutee ko wo le mu PPP la ɲaatonkoo ti, a ko a mu kalantaŋyaa le ti a yitandi. I ko Miss Njai a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate le mu Banjul South la député ti. Anduŋ faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ PPP ko i ye a expel wala i ye a bayi i la party kono le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i la new executive wala i la kuntoŋ kutoolu miŋ ye a loŋ ko Kebba Jallow le be ɲaato, i ko i ye ate Touma Njai bayi i la party kono le, i ye a yitandi. Bayiri faŋ i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko ate ye a yitandi ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu PPP la ɲaatonkoo ti. Anduŋ a ye kalaameeroo ke ko tundoolu bee kaŋ moolu be a bulu jee le, miŋ ye a loŋ ko wolu le regional chairperson ɲolu ti. Siirantiyolu mennu ye a loŋ ko wolu mu PPP la moolu le ti mennu be tundoolu kaŋ, wolu bee ye a suutee le, i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama faŋ, Kebba Nanko, miŋ ye a loŋ ko faŋ ate le PPP la siirantiyo ti, CRR South, i ko a balanta ɲiŋ kumakaŋo la, a ko ate ka meŋ faasaa, wo le mu Kebba Jallow ti, i ye a yitandi. I ko Miss Njai a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲaato domandiŋ ke, PPP faŋo naata ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a bayi i la party kono le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, i ko daaji kantaŋyaa ye wo le ke, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye leetaroo safee ka taa IEC yaa, ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka balambayaa, a ye a yitandi. Anduŋ i ko IEC naata i jaabi meŋ na, wo le mu ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ mu i dammaa la party kuwo le ti, wala i la party la kono kono kuwo le, tubaaboolu ka meŋ kumandi internal matter la, i te i daa bula noo la jee, i ye a yitandi. Bari ko leetaroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le safee ka taa National Assembly la clerkoo ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ lookuŋ tambilaa, i ko IEC ye meŋ yitandi wo to, wo le mu Kebba Jallow, i ko i ye wo le suutee ko wo le mu PPP la ɲaatonkoo ti, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ Standard newspaper waatoo meŋ na, kunuŋ tilibuloo, i ko Touma Njai a ka kuwo ke naŋ a ye sunoo ti baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a bota a kalama ko Independent Electoral Commission, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayi la karoo la, IEC ye kuŋo ɲiŋ, i ye a kumfaa le. A ye a tara nuŋ ko i maŋ ɲiŋ fannaa fuloo bee bondi a kalama, ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye Kebba Jallow, i ye wo le suutee ko wo le mu PPP la ɲaatonkoo ti. I ko Touma Njai ko ɲiŋ kuwo bi taa, juloo bi taa kuntu la kiiti buŋo le to, bayiri a bi taa kiiti buŋo to le, a ye a yitandi. I ko a tun denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko if the IEC want to be a partly responsible. Niŋ IEC keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko dookuwo meŋ be i bulu i lafita ka a taamandi aniŋ tiliŋo kono la, fannaa fuloo bee, i be wolu bee kumandi la, ka i ɲininkaa pour mennu ye a loŋ ko wolu le be kalaamiroo ke kaŋ, ka a fo i maŋ Kebba Jallow i maŋ a suutee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be wolu ɲininkaa la le, anduŋ fanaŋ wolu la balambaayaa i ye meŋ yitandi, Congress miŋ ye a loŋ ko wo le keta, i ko tuma jaŋ i ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko IEC ye ɲiŋ loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, ka a fo nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ŋa reaction meŋ ke, ka a fo ko National Assembly member, bayiri nte mu wo le ti, anduŋ faŋ PPP mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka i daa bula kuu wo kuu kono, miŋ ye a loŋ ko beŋo leŋ, daamiŋ ye a loŋ ko moolu be sii la jee, fo niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ sonkoo meŋ be n dammaalu teema a banta a yitandi. A ko but it's unfortunate, a ka munta kuwo ɲiŋ a keta niikuyaa ti, a ka a loŋ ko ɲiŋ kalantaŋyaa wala ɲiŋ keeɲaa lombaliyaa, a be bo la naŋ bundaa bulu, bundaa miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le karafa pour ka kartee fayoo taamandi bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko if IEC cannot mediate internal matters, niŋ a tara nuŋ ko IEC te kacaa noo la moolu la dammaa kono kono kuwo ɲiŋ na, wala kuwo miŋ ye a loŋ ko a be n dammaalu teema, i te wo kuwo ɲiŋ kacaa noo la, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ a miira faŋ moo ɲanta ka jiki i la pour ka itelu bula, ka a je faŋ ko December kartee fayoo meŋ ɲanta ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu president kartee fayoo ti, Alieu Momodou Njie la ɲaatonkayaa koto, pour ka a je ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye lee i la pour ka ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ dulaa bula i bulu, pour i ye wo kartee fayoo ɲiŋ a ye ke a la jiibeeroo koto, bayiri a maŋ ke lanna moo ti, i ko tuma jaŋ i ye a jalayi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ députéwo ɲiŋ a ko keeɲaa aniŋ a keeɲaa miŋ ye a loŋ ko IEC la sirantiyo ye wo le ke, pour itelu la ɲiŋ case miŋ ye a loŋ ko wo le PPP la ɲiŋ case, it's very unprofessional. Dookuu noobaliyaa le, anduŋ a ye meŋ fanaŋ yitandi, wo le ɲiŋ bundaa meŋ ka jiibeeroo ke kartee fayoo la karoo la, Alieu Momodou Njie la ɲaatonkayaa koto, moo maŋ ɲaŋ ka lee i la, pour ka a je ko president kartee fayoo ɲiŋ, a ye ke a la jiibeeroo koto a yitandi. A ko, I'm not taking this personal. M maŋ tara ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa comme nte le de. M be meŋ faŋo fo kaŋ teŋ, wo le nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, the confidence that the IEC is biased. M be ɲiŋ fo kaŋ niŋ jikoo kono, ko IEC maŋ tiliŋ. Anduŋ fanaŋ they are unprofessional. I la dookuwo ɲiŋ i maŋ a noo de. Anduŋ fanaŋ i maŋ jari pour moo ye i lamoyi le, tuma jaŋ i ye a yitandi. A ko ɲiŋ ne faŋo ye a saabu, nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a decide, wala ŋa n na loodulaa faŋo taa le, n ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a bi taa labaŋ na daameŋ, wo le kiiti buŋo ti a yitandi. A ko I am doing all this, m be ɲiŋ bee ke kaŋ ne, ka a je ko PPP, i la lontankaŋo aniŋ i la loodulaa, a kana compromise, wala tuma juloo kana yonfa jee de. Bayiri faŋ Kebba Jallow la ɲaatonkayaa koto, PPP be compromise, wala a ka munta i nunto juloo be tara la moolu le bulu de. Anduŋ wo ɲaama faŋ a be tara, anduŋ wo la taamandiri ɲaato, meŋ be ke la guidance, wala yaamaroo aniŋ kuwo be tara la meŋ bulu jee, a ko wo le be ke la Umar Jallow ti, moo jamaa ka a kumandi OJ a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a be diyaamu kaŋ IEC la ɲiŋ announcement la, Kebba Jallow, i ko ate ye a yitandi. A ko I will now do everything. M be kata kuwo siifaa bee ke la, ka a je ko n na party ɲiŋ, a kana ɲoyi a kumbaliŋo la koteke de. Bayiri faŋ n na party ɲiŋ sanji naanoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, a tarata dete baa le kono. Bari saayiŋ m be a kata la pour ŋa tenteŋ a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, a ko tuma jaŋ a be a daani la pour a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko difference wala fatamfansoo meŋ ye a loŋ ko wo le be a niŋ itelu teema, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kayiti jamba kutoo yele, wala i ye kayiti leera kutoo yele a yitandi. A ko bayiri faŋ ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ ka naa process le start, wala a si muru noo party ɲiŋ kono le, ka tambi niŋ leadership la, wala ka tambi niŋ membership la, moolu ka party diiɲaa i ka a ɲini ɲaameŋ. Bayiri m be ɲiŋ tembe meŋ to, ntelu ka Tuma Njie je le ko a maŋ tara n na party kono, niŋ a tara nuŋ ko a maŋ naa muru naŋ koteke, ka ɲinindiroo ke party diiɲaa la koteke, i ko Kebba Jallow ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko niŋ i ye a jiibee, moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be nuŋ Tuma Njie nooma kunuŋ, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, jamaa be i kono, i muruta naŋ ne ka naa naŋ PPP, anduŋ wolu ye ate le suutee, i ko Kebba Jallow ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le i ko Fatoumata Tuma Njie, meŋ mu Banjul South la député ti, anduŋ a ko ate le fanaŋ mu PPP la ɲaatonkoo ti, i ko a ye yitandiroo ke le ka a fo IEC ye kumoo meŋ fo, ko Kebba Jallow ye wo le suutee, ko PPP la ɲaatonkoo mu wo le ti, a ko kalantaŋyaa le, i ko a ye a yitandi. A ka munta IEC, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuma kiliŋ i ɲanta i ka daŋ wo to. Niŋ a tara nuŋ ko i ko ɲiŋ mu internal matter le ti wala ɲiŋ mu i dammaa kono kuwo le ti, ɲaato domandiŋ ke ye muru i ko hani ŋa Kebba Jallow ŋa wo le suutee. Niŋ i ko ali dammaŋolu teemoo le mu ɲiŋ ti. Wo to i bula i dammaŋolu ye a ligandi, ye a solve. Ye a solve. Bari kana control doroŋ ka doo suutee. I don't know, itelu be taama kaŋ act jumaa la until I confirm that, I will reserve my comment. Hani a tara nuŋ ko faŋ i be taama kaŋ act ɲiŋ ne la, before you, i be wo first statement o ɲiŋ, janniŋ i be wo bondi la, then they should have consulted that act first. I ye wo to jiibee janniŋ i be ɲiŋ kuma doo ɲiŋ fo la, niŋ wo nte ɲoo saboo aniŋ wuccu wacaa ka naa wo le siyandi. Moolu be kartee fayi saŋo le kono, an ka tu la a fo la IEC mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kuu wo kuu miŋ coocoo wulindi i kunto, i ɲanta wo avoid la. Election year, diyaamoo ka siyaa, anduŋ niŋ i ko independent, wo mu i be looriŋ faŋ ne, i maŋ tara laariŋ moo kaŋ. M maŋ a fo i be laariŋ moo kaŋ, wo to niŋ a tara be di niŋ too ɲiŋ be ɲaameŋ, i ye taama wo ɲaama, banku diŋolu lafita wo le la. Ŋa continue kibaaroo la, Foroyaa newspaper, i la kibaari taalaa fanaŋ be jaŋ, walla i la kibaari kayitoo be m bulu. daameŋ to i ye a loŋ ko Gambia poliisoolu diyaamuta. I ko i ye ɲiŋ tooɲaandi ko de, Westfield meŋ ye a loŋ ko wo le ɲapita Siriŋ Mbacke Faal kaŋ, a ye a soo muroo la, a ye a faa. I ko saayiŋ teŋ de i ye a maarii muta le, a be poliisoolu bulu le, i ye a yitandi kibaaroolu to. Poliisoolu la diyaamulaa Superintendent Lamin Njie, a ye ɲiŋ kuwo tooɲaandi Foroyaa newspaper ye. A ko haa, n si ɲiŋ tooɲaandi noo le ko de, Westfield meŋ ye moo soo muroo la jee a ye a faa, saayiŋ teŋ de a be poliisoolu bulu le, poliisoolu ye a arrest le, anduŋ a be n maakoyi kaŋ kisikisiroo la le, Superintendent Njie ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ Siriŋ Faal, i ye a faa jumaluŋ suutoo la, Mee karoo tili 14, 2021. Tumoo meŋ na faŋ, i ko a fintita saloo saamoo, a niŋ a doomaa pour ka taa sali ŋaaɲaa la Westfield la monument to. Bari suŋolu wolu le ɲapita a kaŋ, i ko i be a la baagoo taa la a bulu. Wo ɲoo saba i naata a soo muroo la a sisoo to. Wo le keta a la saayaa sababoo ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko biriŋ i be a faa la, a keta suutoo le, talaŋ 9 maafaŋo la. Anduŋ, a tara faŋ, moo jamaa be maabeeriŋ wo dulaa to jee meŋ ye a loŋ ko wolu bee be sali ŋaaɲaa la. Bari saayiŋ de i ye a fo kuma poliisoolu, meŋ ye a loŋ ko i ye i la kumakaŋo fintindi, ka a yitandi ko de, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ Siriŋ Mbacke Faal faa, i ko saayiŋ teŋ de i ye a maarii muta le, meŋ ye a loŋ ko sobita ko ate le ye a faa, a be poliisoolu maakoyi kaŋ kisikisiroo la le, Foroyaa newspaper ye a safee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ex-foreign minister tells Barrow not to contest election. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper. I ko Momodou Lamin Sidat Jobe, meŋ ye a loŋ ko faŋ a naata keta minister ti meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la. Anduŋ saayiŋ alifaa le mu a ti United Democratic Party, i ko ate le ye President Adama Barrow, a ye a kumandi a ko a kana a daa bula December president karte fayoo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a kana a daa bula jee, a ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko m be lafi la President Adama Barrow, a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ɲiŋ, a ye i terendi, ka a je faŋ ko tereŋo meŋ ye a loŋ ko i la baluwo too kono, a tereŋ siifaa i nene ɲaata a je la. Daameŋ ye a loŋ ko a be a kankulaa la, ka a fo i ye ko ɲiŋ December karte fayoo meŋ ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ, nte Adama Barrow maŋ nte daa bula la jee, i ko Doctor Sidat Jobe ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ka tambi niŋ ate ɲiŋ, pour ka tambi niŋ, a ka ground ɲiŋ wala ka dulaa tembendi, ka a je karte fayoo ye soto, meŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na anduŋ a be tooɲaayaa la. Pour ka fanaŋ ka a je ko President Barrow faŋo la too kendeyaa, aniŋ fanaŋ a la credibility, wala too meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ a kaŋ, pour ka a londi, ka a je faŋ ko a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo nuŋ, pour a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye loo, a si a fo noo ko ɲiŋ sanji luuloo, m be wo dammaa le ke la, i ko Doctor Sidat Jobe ye wo fo nuŋ miiroo kono la, a fo Standard newspaper ye a yitandi. I ko bari niŋ i ye a jiibee, i ko President Barrow a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le ka coalition ɲiŋ, ate le tambita i ɲaato 2016 saŋo. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ye gaɲeeroo ke Yaya Jammeh la mansakundaa la wo tembeŋ ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a naata laahidoo taa, ko a be dookuu bundaalu, a be wo yele la Gambia diŋolu ye. Anduŋ fanaŋ luwaa kuruŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a be wolu faliŋ na le. Anduŋ fanaŋ a be karte fayoo ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ moo te daa bula la jee, wala a be ke la karte fayoo ti meŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na anduŋ a be tooɲaayaa la fanaŋ. Anduŋ fanaŋ ate maŋ taa daa bula la wo karte fayoo to, i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama faŋ, critics naata a yitandi de, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko estate manager le, wala a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kenema waafoo la fannaa la, a ka jiibeeroo ke wo le to wo temboo la janniŋ a be ke la president ti. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta reform, falindiroo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo le ke la. Aniŋ a ye laahidoo meŋ taa ko sanji 3 a be wo le ke la maraloo la bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko wolu mu laahidi le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo tiɲaa. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ President Barrow, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a naata a fansuŋ political party le faŋo loo, i ye a yitandi. Doctor Sidat Jobe a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a mu Gambia la ambassador ti, meŋ ye a loŋ ko ate le be nuŋ siiriŋ Gambia tooyaa la France. I ko a ye President Adama Barrow a dandalaa baake, ka a fo a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara nuŋ ko a ye a faŋ bula pour a ye a daa bula karte fayoo kono, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu December president karte fayoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ a maŋ naa gaɲee, a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲaajiyo meŋ be bo la a ma, a ka munta a buloo te a noo la duŋ noo la, a ye a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ m be i yaamari la, a ka a fo i ko i la friends wolu, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu i la yaamarlaalu ti, wolu be kata kuwo siifaa bee ke la le. A ka a je ko ite mu moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲanta ka a je ko i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i yaamari, ka a je ko i kana i daa bula ɲiŋ karte fayoo to meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko Doctor Jobe ye yaamaroo ke. Wo bee ɲaama faŋ a ko I will give him, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i maŋ i daa bula karte fayoo ɲiŋ kono, buuɲaa niŋ horomoo, a be wo le laa la i kaŋ de. And the opposition and Gambian people will respect him. Opposition olu aniŋ Gambia diŋolu be i buuɲaa la. Ka a je faŋ ko ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye i lamoyi fo waati labaŋo, i naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i la laahidoolu ɲiŋ i ye i horoma le, wala i la laahidoolu i ye i timmandi le, a ye a yitandi. A ko I know it will be very difficult. A fo, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la moolu bulu baake, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le la baluwo be dendiŋ Adama Barrow la, a ko bari ɲiŋ kuwo ɲiŋ be koleyaa la wolu bulu le. Bayiri wolu be meŋ fo la, wo le ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i si tu semboo to, a ye a yitandi. A bari ko m be meŋ fo la, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a mu ite faŋo kuŋo ye keloo le ti, i be a ke noo la ɲaameŋ. Bayiri i la siniŋ saamoo, wo le be dendiŋ ɲiŋ na. Niŋ i foota karte fayoo la, a si ke noo i mantooroo ti le, Doctor Jobe ye yaamaroo ke. Doctor Sidat Jobe a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Ousainou Darboe baadiŋ masutundi de. A ka munta baadiŋyaa julu jaŋo, wo le be i teema, bari i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye yitandiroo ke, anduŋ i ye a fo faŋ i ko Darboe, i ko a mu opposition ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye silandaa baa, a ye wo le laa President Barrow la mansayaa kaŋ, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ, if President Barrow lose the December election, niŋ President Barrow niŋ a foota December karte fayoo la, a be moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la a bulu baake, ka a je ko too kendeyaa meŋ ye a loŋ ko a foota wo le la, pour ka a soto, a ye a yitandi. A ko sometimes when I think think of him. Niŋ a tara nuŋ ko waatoo doo bi jee, n ŋa n miira President Barrow la kuwo la, a ka n sunu le de, anduŋ a ko n maŋ tara ka ɲiŋ fondi ɲaadoo ɲaama de, n be a fo kaŋ niŋ tooɲaa le kono la a yitandi. A ko I have lot of pity for him. President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la kuwo ka n balafaa le tumoo doo bi jee. And anything can pass in. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko faŋ i keta moo ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka i miira, a ka munta i be a je la ko kuwo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲiiɲaa de a yitandi. A ko President Barrow himself knows. A faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a loŋ ne ko bankoo ɲiŋ a te a taamandi noo la a yitandi. A ko head of state, bankoo la president o, miŋ ye a loŋ ko ate buka naa noo, a ye loo député buŋo ɲaatiliŋo la ka diyaamu jee. Anduŋ fanaŋ a buka kuwolu ke noo a la miiroo la, wala nduŋ a ye kuwolu ke noo a faŋo ye. A ko maarii mu, a mu ɲiŋ kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, a ka munta ite maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye le. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, Doctor Sidat Jobe ko President Barrow la kuwo ka a balafaa le de. Wo be ɲaama faŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n be a fo kaŋ ne ko, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, he is elected president. Anduŋ faŋ niŋ a tara nuŋ ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a foota karite faŋo ɲina, mantaa beŋo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wo le soto. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be fo la a la le de a yitandi. A ko bayiri faŋ, niŋ i ye a jiibee mennu ka President Barrow faŋo yaamari, a ka munta wala mennu ye a loŋ ko wolu le be a bala, wolu le makaama siifaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto President Barrow la mansakundaa kono, ite wo makaama siifaa, ite wo soto la dinkiraa kote to a jiibee. A ko the type of analysis, a ko what kind of, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye taamandiri ɲaa jiibee, muŋ taamandiri siɲaa siifaa, moo meŋ ye a loŋ ko wo joko duusaa noo, wo si muŋ ne yaamari siifaalu dii noo bankoo la kuntonkoo la, Doctor Sidat Jobe be ɲininkaaroo la. Doctor Jobe be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko the like of finance minister Mambury Njie, moo meŋ ye a loŋ ko wo joko Mambury Njie, minister meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la fankoo la karoo la, chief of protocol Alhaji Ceesay, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu foreign minister Mamadou Tangara, a ko ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, fo moolu le mu ti miŋ ye a loŋ ko i hakiloo diyaata baake wala i la jeri ɲaaɲaa fanaŋ de, tubaaboolu ka meŋ ko brilliant and intelligent people. And wo be ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti, niŋ i ye a jiibee faŋ, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a tara nuŋ ko i be siloo yitandi kaŋ president la, international community, ka meŋ fo Gambia la karoo la, niŋ a tara nuŋ ko i ka wo siindi president la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka tooɲaa fo president ye, i ko Doctor Jobe ye a yitandi. A ko if Tangara, niŋ a tara nuŋ ko Tangara, niŋ a be taamanseeroo taa la wo la, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta a ye sanfuu jusu la, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye tooɲaa fo president ye, ka a fo a ye de, Europe wo ye a loŋ ko wo lemu tubaabu bankoolu ti, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i fonjoŋ ka kodoo dii Gambia bankoo la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a je le ko ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko waatoo bee le i ka tu moto kuta saŋolu la, anduŋ wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ka a je mansakundaa be muŋ project siifaalu le ke kaŋ, ka a je ko wo motoolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le saŋ, i ka kodoo bondi mintoo le, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko daa ye sanfuu jusu la, ɲiŋ tooɲaa fo president ye, a ko a si falindiroo naa feŋ na noo le, miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo lemu Doctor Sidat Jobe ti a be a fo kaŋ. A ko niŋ i ye a jiibee, a ka munta laahidoo tubaabu bankoolu ye meŋ taa noo, ko 1.6 billion dollar kodoo, billion 1, million 6, ko i be meŋ dii la Gambia la, kabiriŋ i taata Brussels bankoo ɲiŋ kaŋ, sanji 3 koomanto, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ maŋ naa Banjul. Anduŋ a ko niŋ i ye wo jiibee, international community, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ bantala bankoo la moolu ɲiŋ ti, jiki la teyoo wo le i maa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko President Barrow la mansakundaa, a meaningful gain in reform agenda, falindiroo ko i be meŋ ke la, a ka munta falindiri barakamaa maŋ ke, a ko wo le faŋo ye a saabu kodoo maŋ naa. I ko a be diyaamu kaŋ UDP la victory la karoo la waatoo meŋ, wala i la gagner. I ko i ye a ɲininkaa fo Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be boyi la karte foyoo la baŋ. I ko a be a fo kaŋ de, a ko UDP wolu le be gagner la, Doctor Jobe ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko the dynamic of politics in the country. Politikoo la alihaaloo be laariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ɲaameŋ. I think UDP will win our next election. N ŋa meŋ miira wo le UDP, wolu le be gagner la ɲiŋ karte fayinaa la. Anduŋ faŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n be ka yaamaroo dii la moolu la miŋ ye a loŋ ko patindiŋolu be wolu le bulu, pour i kana karte tiɲaa a yitandi. N be i kumandi la ka a fo i ye ko, i ye naa kafu UDP ma. Hani a tara nuŋ ko i be a kumandi la coalition la, wala nte ma muŋ ne, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i kana, a ka munta party resources, i la party la naafuloo i kana a tiɲaa. Janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko karte kese 100 i bi taa wo dammaa le soto la. A ko anduŋ wo be ɲaama faŋ, ɲiŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be suutee la le. I ko Doctor Sidat Jobe ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, mais i ko meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ foreign minister wala minister meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo, Doctor Sidat Jobe, a be President Adama Barrow kumandi kaŋ de. A ko karte fayoo meŋ ka naa loo, ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ, a kana a daa bula ate ɲiŋ kuu karte fayoo ɲiŋ kono. Very hot advice. A kana a daa bula. Doctor Sidat Jobe ka wo le fo, a ko President Barrow kana a daa bula ɲiŋ karte fayoo to miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa, bayiri a ko niŋ a ye a daa bula jee a la credibility, wala niŋ a boyita a la too kendeyaa ɲiŋ a si ke noo moo ti miŋ ye a loŋ ko a si fo noo wo le la. Bari a ko mennu ye a loŋ ko wolu le la baluwo be sikiriŋ President Barrow la, wolu te ɲiŋ yaamari siifaa dii noo la a la. Bari in fact, hani a tara nuŋ ko miŋ ye a loŋ ko ate meŋ faŋo be banta faŋ, niŋ a ye ɲiŋ yaamaroo dii President Barrow la, i ye a miira President Barrow will heed to this advice after establishing his own political party, a ye a fansu party loo fo ko bari. Moo meŋ ko, a ko saayaa le koleyaata a ye maloo ti, saayaa le fisaata a ye maloo ti. Ɲiŋ December karte fayoo, pour wo ye naa, wo ye wo miiroo je withdraw, it's very unlikely. Koleyaa la, a be koleyaa la, bari Ala maŋ kori kuu la de. Let's see whether President Barrow will listen. Well, this, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, hani a tara nuŋ ko, a ka munta Ala ka kuwolu nakindi niŋ sababoo le ti. Sababoo mu President Barrow himself le. Ok. Ŋa continue kibaaroo la, ŋa Fora Yusufa Chika ka a juubee i la kibaari taa la, Mustapha Jallow ye safeeroo ke. I ko kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le bota Kombo North District Tribunal, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka kiitindiroo ke i la tundoo la jee, ɲiŋ dimaasi tambilaa, wolu le taata taamaŋ taamaŋo la dinkiraalu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be land kuu problemoo kono, meŋ mu kene kuu problemoo ti. A be wolu kono Soto Koy, Babilan aniŋ Saate koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ problemoo kono bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ taamaŋ taamaŋ walla ka taa juubeeroo, i ko a daliiloo meŋ ti wo le mu ko ka taa juubeeroo ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ problemoo ti, meŋ ye a saabu, aniŋ ɲiŋ kenoolu be muŋ problème le kono jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko meŋ ye ɲiŋ kafoo ɲaatonkaa wo le Mamadou Lon Sadio, ate le fanaŋ mu alikaaloo ti Banjulundiŋ, anduŋ ate le fanaŋ mu ɲiŋ district tribunal, ate le mu i la clerkoo ti, anduŋ meŋ ye ɲiŋ dookuwo dii a la walla meŋ ye kaŋo dii a la puru a ye ɲiŋ ɲaatonkayaa, wo le Mamadou LK Bojang ti, meŋ ye a loŋ ko ate le mu paramount chefoo ti bankoo kaŋ jaŋ, ate le fanaŋ mu chefoo ti Kombo North, tumoo meŋ na ate naata kaŋo dii puru ɲiŋ se Lon si ɲiŋ moolu ɲaatonkayaa, bari ate buloo maŋ tara feeyaariŋ walla a buloo be mutariŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le taata ɲiŋ taamaŋ taamaŋo la, a be wolu kono Mamadou Lamin Mass Mane, Brufut la alikaaloo, Amat Bah, Sunchubaliya la alikaaloo, Ajja Maimuna Bah, Nema Kunku la alikaaloo, Ibrahima Bojang, Lamin na alikaaloo, aniŋ security men of the tribunal, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tankoo sabatindi, niŋ a tara ɲiŋ moolu be kiitiyo la ɲiŋ dulaa to, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le i taata wolu la jee, walla i taata wolu le juubee juubee. Meŋ ɲanta ka a ɲaatonkaa faŋ, wo le mu chefoo ti, meŋ mu ate le faŋ mu paramount chefoo ti. Bari ate busy-ta baake, a maŋ taa noo, wo naata kaŋ, a naata kaŋo dii Lons la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la clerkoo ti, puru a niŋ ɲiŋ moolu si taa, a ye juubeeroo ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ problemoo kono. Ka a juubee, i ɲanta muŋ siŋfaa le taa la, ka kumakaŋo taa moolu bulu, meŋ ye a loŋ ko wolu ye wolu la kenoo waafi, aniŋ wolu ye kenoo waafi jee, walla karafuloo bee la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be problemoo ɲiŋ kono, i ye a yitandi kibaaroo to. Soto Koy, meŋ ye a loŋ ko saatee wo le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa Wulinkama la, anduŋ aniŋ Brufut. Biriŋ i futata jee le ka a juubee problemoo meŋ ye a loŋ ko wolu le be kene kuwo la karoo la ɲiŋ dulaa to. Anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye wolu le kenoo waafi, walla i ye kenoo waafi wolu le ma. A be wolu kono real estate agents wolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le kalaamu nuŋ komanto faŋ. I ka a fo doo ye ko Bulli Omar Bojang, meŋ ye a loŋ ko i ye ate le kenoo taa ka a waafi moolu ma jee, meŋ ye a loŋ ko wanditaalu le mu. Ɲiŋ Omar Bojang meŋ ye a loŋ ko de, ate mu sabati daamiŋ wo le mu Brufut ti. I ye a tuumi nuŋ komanto faŋ, i ko de, ate le faŋo taa mu nuŋ dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a be problemoo kono Soto Koy saatewo kono. Bari moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ko a problemoo meeta baake, sanji jamaa komanto, tumoo meŋ na faŋ, i ye bulldozer samba ɲiŋ dulaa to, puru moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye i la korotaalu loo jee, i ye a bee boyi aniŋ fensoolu. Bari i ye a fo faŋ i ye a loo wandi dulaalu to, wo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a keta problemoo ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Both the district tribunal, ɲiŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko i ye a londi mennu ka kiitindiroo ke kene kuwolu la aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la. I naata taa juubeeri ke ɲiŋ dulaalu bee to, ka a juubee i be muŋ kumakaŋ ne bondi la jee, moolu bulu meŋ ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto, aniŋ moolu bulu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi ko i ye a waafi. A be wolu kono faŋ, ɲiŋ property walla ɲiŋ real estate property meŋ ye a loŋ ko a be a kono jee, meŋ mu ɲiŋ, ŋa meŋ fo ali ye teŋ. Anduŋ i ye a fo faŋ, i ko Sudanese diŋo le taa mu meŋ to ɲiŋ real estate agents o ti. Aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia booɲoolu ti, mennu be dookuwo la jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. Show us everything. I naata a fo i ye ko, ali feŋolu bee yita n na meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ. Aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko atelu le ye kayitoo soto ɲaadii, ali ɲiŋ kenoo soto ɲaadii le, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ kenoo la problemoo kono, ɲiŋ kafoo ye ɲiŋ ɲininkaa. Brufut la alikaaloo meŋ ye a loŋ ko a maabee ɲiŋ dulaa to faŋ, anduŋ ate fanaŋ mu member le ti walla moo kafudiŋo le mu a ti ɲiŋ district tribunal meŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu kiitindi. A naata a koyindi ɲiŋ dulaa to, a ko Soto Koy is in Brufut, a ko Soto Koy wo saatewo, wo be Brufut le kono, anduŋ bari moo moo ndi niŋ a tara i ye kuu soto walla i be a fo kaŋ jee, bari i ɲanta information o naa fee la Brufut le. Anduŋ moo moo ndi niŋ i be sabatiriŋ ɲiŋ saatewo to, i ɲanta a loŋ na ko Soto Koy be Brufut le kono. A ye a fo ɲiŋ kumakaŋo to. Bari ko biriŋ a ye ɲiŋ fo de, alifaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Soto Koy koolu, alikaaloo be wolu le kono. I naata counter, biriŋ a ye Brufut la alikaaloo ɲiŋ kumakaŋo fo, Soto Koy la alikaaloo ko hani, wo te kuma ti, Brufut mu a fansuŋ saatewo le ti, anduŋ Brufut niŋ a fansuŋ alikaaloo le mu. I kaŋo lafita seli la ɲoo kaŋ jee, biriŋ wo be jee. Soto Koy is its own community. A ko Soto Koy mu a fansuŋ dinkiraa le ti, Soto Koy mu a fansuŋ alikaaloo le ti. Anduŋ Soto Koy maŋ tara Brufut koto. I ko Soto Koy la alikaaloo ye a counter, walla a la kumoo jinkaŋ, biriŋ Brufut la alikaaloo ye ɲiŋ fo. Biriŋ a ye ɲiŋ fo, biriŋ kumakaŋo lafita seli la ɲoo kaŋ, i ko Lons Jaaju, meŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ kafoo ɲaatonkayaa, a interfere-ta, a naata bentuŋ ɲiŋ kumakaŋolu ma. A naata a fo i ye ko de, a ko m be a fo la ali ye, moo moo ndi be jaŋ saayiŋ teŋ, i ɲanta a loŋ na ko de, i ye kiiti buŋ buuɲaa ɲaameŋ, meŋ mu district tribunal, i ɲanta i faŋ jaŋ fanaŋ buuɲaa la wo le ɲaama. I ɲanta a loŋ na ko de, i be kiiti buŋo le kono. Woto i be kuma kuu kuŋ fo la jaŋ, walla i be kuu kuŋ ke la jaŋ, i ɲanta a loŋ na i be kiiti buŋo le kono de. Woto Banjul, ali kuluwo aniŋ a famajiyo ɲanta a taamandi la jaŋ. I see this as a courthouse. Ali ɲanta jaŋ je la le ko ntelu la ɲiŋ taamaŋ taamaŋ ko ali be kiiti buŋo le kono. Ŋa ali kumandi le puru ka naa ka kumakaŋo soto ali bulu, aniŋ mantooroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ ali la ɲiŋ kene kuu karoo kuwolu la jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko de, a ko ɲiŋ problemoo meŋ mu commotion walla ɲoo sabaa aniŋ ɲoo jinkaŋ kumoo kono, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la jaŋ. Niŋ a tara kumoo ɲiŋ kontineeta, moo mundiŋ keta sababoo ti, m be i too safee la le, anduŋ m be i kiitindi la ko contempt of court. Ko i ye kuu le yitandi walla i jutuneyaa yitandi kiiti buŋo la, anduŋ a si ke noo m be i kiitindi la wo la le, loŋ si wo yitandi. So allow the court to do its job. Ali kiiti buŋo bula a la kuwolu ke ka a ɲanta ke la ɲaameŋ, a la dookuwo ke ka a ɲanta ke la ɲaameŋ. Moo kana daa bula n na ɲiŋ dookuwo to, i ko loŋ si dendalaa kolandi jee. Luntz further advised both claimants and the victims. A ko de, Luntz naata moolu fanaŋ yaamari, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, aniŋ i ye mennu tuumi ko wolu le ye mantooroo laa i kaŋ. Ko de, i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i si ɲoo buuɲaa, i si itelu la ɲiŋ kafoo buuɲaa, mennu be taamaŋ taamaŋo la. Ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i bee deŋo le mu, i naata kumakaŋo le soto doroŋ, ka a juubee kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, anduŋ i bi taa i be kibaaroo dii la paramount chefoo faŋo la, meŋ ye a loŋ ko kuwolu be laariŋ wo le koto, wo le faŋo mu alifaa ti. A ko wo le mu ate la boss ti. Niŋ a tara moo ye kalaamiroo soto, walla moo ye kumakaŋ soto meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a fo la, taa jee niŋ kiiti buŋo la waatoo siita, meŋ mu ɲiŋ district tribunal ti, i ye i la complainoo walla i ye i la kumakaŋolu fo, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a fo la daameŋ. Bari jaŋ m be daameŋ teŋ faŋ, ntelu ɲoo sabaa maŋ ntelu sii jaŋ de, Luntz le ka diyaamu hani saayiŋ de. A ko ntelu naata meŋ na, wo le mu ka kuwolu bondi ɲoo to, ka a juubee muŋ ne faŋo keta jaŋ, wo le mu ntelu la naa daliiloo ti jaŋ. A ye a fo Foroyaa newspaper la kibaari bundaa ye. M be katenteŋ kibaaroo la ko President Barrow should be given a second chance. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu deputy spokesperson ti walla meŋ ka diyaamu Alliance for Patriotic Reorientation and Construction tooyaa la, APRC, Mister Dodou Jah, ate le ye a yitandi ko President Adama Barrow, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko sanji 5 fulajaŋo si dii noo a la le. Niŋ a tara nuŋ ko moo doo maŋ tara jee meŋ be a joosee la, i ye a yitandi. Mister Jah, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu dantee le. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko kacaa dunta a niŋ Thanks TV ti, a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a yitandi ko President Adama Barrow, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be a fo kaŋ, ka a fo President Barrow a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko mandaa kiliŋ a ɲanta ka wo dammaa le ke. A ko jumaa le ye a loŋ mu moo siifaa ɲaadii wo le bi naa, niŋ President Barrow bota jee a be ɲininkaaroo la. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko President Barrow ɲanta ka mandaa fulanjaŋo dii noo la le. Niŋ a tara nuŋ ko moo doo maŋ tara jee, meŋ ye a loŋ ko wo le be fisiyaa la President Barrow ti, i ko Dodou Jah ye a yitandi. Kabiriŋ kibaari taalaa tententa ka a ɲininkaa, ka a fo a ye fo APRC, ali niŋ NPP fo ali be kafoo la ɲoo ma le baŋ, ɲiŋ karte fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa? Jah a ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko NPP niŋ i si kafu noo ɲoo la le. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ i be moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be kuwo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be wolu tara la feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i be tara la dendiŋ a kunnatoo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ i be wo laa la a kunnatoo la, puru i niŋ NPP la kafoo ɲoo la. A be kono puru ka a je ko former President Yaya Jammeh, a la muroo naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bayiri i ye a yitandi ko Yaya Jammeh, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ daameŋ, wo le Equatorial Guinea ti, a be nuŋ wo le to, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye a gaɲee karte fayoo la, meŋ keta nuŋ 2016 saŋo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Jah a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a sabatindi le ko President la party, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye approach le, walla i futata i ma le, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ for possible alliance, i niŋ i be kafu noo la ɲoo ma ɲaameŋ, ɲiŋ karte fayinaalaa meŋ ye a loŋ ko wo be bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari a tariyaata ka a bambandi, ko a maŋ ke NPP dammaa ti, i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ Dodou Jah, i ko APRC faŋ i la party, interim party leader, meŋ ye a loŋ ko wo le Honorable Fabakary Tombong Jatta, i ko ɲiŋ waati kono a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be jalayiri baa kono, ka bo a la party diŋolu bulu, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko jamaalu bi jee i be a tuumi kaŋ, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko APRC, i be a waafi kaŋ ne, aniŋ i be a waafi kaŋ President Barrow yaa, itelu faŋo la kunkiliŋ nafaa dammaa i be a waafi kaŋ wo le la. MC Cham Junior, a tariyaata ka tenteŋ ka ɲiŋ jaabiroo ke de. A be APRC, a be dendala kaŋ. A ko APRC ye ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko i niŋ President Barrow la party, meŋ mu NPP ti, i kana kafu ɲoo ma de, i ye a yitandi. Bari MC Cham Junior, ate le National Youth President ti Gambia Democratic Congress, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ko APRC nkoolu, m be ali dendala la baake, ali niŋ President Barrow la party, ali niŋ a kana kafu ɲoo ma. Bayiri President Barrow a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ ali niŋ a kafuta ɲoo ma, President Barrow mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, presidentolu meŋ bee be Afrika jaŋ, i bee fisiyaata ate le ti, i ye a yitandi. Cham tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko President Barrow a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a la laahidoo a buka a timmandi. Anduŋ faŋ niŋ a niŋ APRC nkoolu, niŋ a niŋ ali kafuta ɲoo ma, Coalition 2016 la membersolu, walla mennu ye a loŋ ko wolu le be Coalition 2016 kono, a ye wolu jamfaa ɲaameŋ, a be ali fanaŋ jamfaa la wo le ɲaama, MC Cham Junior ye a fo. I ko wo bee ɲaama faŋ a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, i ko MC Cham Junior ɲolu la party, meŋ mu Gambia Democratic Congress, GDC, i fanaŋ mu party le ti meŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi ko i be partiyolu kono mennu be bayindiroo ke kaŋ, ka a je ko i niŋ APRC be kafu noo la ɲoo ma ɲaameŋ, i ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i la debt burden, juloo meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia la, a semboo warata bii le la ka tambi kunuŋ na, anduŋ fanaŋ tankabaliyaa meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, a semboo warata baake President Barrow la jiibeeroo koto. A ko wo ɲaama faŋ, President Barrow ate le mu president ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, mennu bee keta president ti bankoo ɲiŋ kaŋ, i bee fisiyaata ate le ti, tubaaboolu ka meŋ kumandi worst president in the political history of the Gambia, MC Cham Junior ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ tembe meŋ to, a maŋ ke waati ti dii APRC nkoolu ye, puru ka i miira i niŋ President Barrow be kafu la ɲoo ma ɲaameŋ. Saayiŋ nte meŋ ɲanta APRC nkoolu ma, wo le i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko hataajoo kono i buloo ɲanta tara la mutariŋ meŋ na, wo le mansakundaa kabiriŋ i naata, i la motoolu niŋ i la account, tubaaboolu ka meŋ a fo la kontoolu, miŋ ye a loŋ ko faŋ mansakundaa ye a buloo laa wolu le kaŋ, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko itelu le ɲanta ka wo ɲini, i be wo soto noo la ɲaameŋ. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, Janneh Commission na report kono, feŋ maŋ tara jee meŋ ye a yitandi ko APRC nkoolu, i la assetsolu wala i la feŋolu ɲiŋ, mansakundaa buloo ɲanta ka tara laariŋ i kaŋ ne i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ i ko ɲiŋ former ruling party, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko hani a tara nuŋ ko wolu niŋ NPP kafuta ɲoo ma, meŋ mu APRC ti, niŋ i niŋ NPP kafuta ɲoo ma, a ko wo maŋ a guarantee wala wo maŋ a yitandi ko President Adama Barrow a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be karte fayoo gaɲee la le December karoo kono. MC Cham Junior a be dendarilaaloo dii kaŋ APRC nkoolu la ko i niŋ President Barrow i la party ɲiŋ i kana kafu ɲoo ma ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ka munta Dodou Jah a ko President Barrow, i ɲanta ka second chance dii a la, niŋ a tara nuŋ ko credible alternative wala moo doo maŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko wo le si fisiyaa President Barrow. A ye wo fo le, a ko i ɲanta second chance dii la le. Niŋ a tara moo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko, meŋ be fisiyaa la President Barrow ti. Bari fo moo be tara jee meŋ be fisiyaa la President Barrow ti, walla fo i be second chance dii la President Barrow la, wo be bankudiŋolu le bulu. Let's see December 4th, bankudiŋolu be muŋ decision le taa la. Yaa, a ka munta waatoo miŋ tuta jee a banta, bari wo bee ɲaama doroŋ a ka munta Benjamin ɲanta ka a call nuŋ programme to kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a la jikilateyoo yitandi kaŋ, a ko Gambiyanoolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be luwaa muta kaŋ i buloo kono. Ka a je faŋ ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye suŋo muta, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a maarii tilimbaliyaa baake miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu foota ɲoo ko, anduŋ wala ka jikilateyoo yitandi kaŋ a keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ suŋolu la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be yaamaroo ke kaŋ ka a fo niŋ i ye suŋo muta i ɲanta ka a samba daameŋ, wo ɲanta ka ke police stationolu ti. Bari a ka munta waatoo banta le, saama m be a kata la, ka a dundi programme ɲiŋ kono ka a ɲininkaa. Bari janniŋ wo, n si ɲiŋ kankulaaroo dii ali la miŋ ye a loŋ ko wo le be m bulu jaŋ saayiŋ tentiŋ. A ka munta kankulaarolu mennu bi jaŋ, n si wolu dii ali la janniŋ m be finti la studio kono. I la ɲaatonkaa koto Seck Karamo.